abangke, nangchetongdun abangke lapulo, nangchetong pu ta kalilo abangke. APHLC along halabangso ajakong abangsi nangpidun pu abangsi pini abangke ning karong alam. Athe pini alanglitum ta aphrang ke Hemprek kehang asong alongsi kacherapdun atumlo. Seta pini la alanglitum aphan kachongthui kachobai abang dokok ma aning kachethe avedetsi pini nelitum APHLC along vanglo. Alanglitum ke aphrang ke la song throk along alangtum keklemdun abangphulo. Ta pini halabangso song throk along ke kejapon keklem atum abang aning kachethe kavedet. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang kejapon kechokche apotsi la song throk atum aphan ke pini pamoroi mane akeng anta thum-et asonsi pini ke honghap habru paman-et asonsi thekdam longlo. Laso katheklongdam pen alangtum kachechini pen ajok pini ke lasi APHLC alongsi alangtum ta ning kachethe theklonglo. Lapen khei aphan kejaponji, lapen khei aphan klemji klemkle sitame la APHLC along itum kachinghon nei Sar J I Kathar along kejapon aparty along ledun nang pusi alang ta pini arni kamatha lo, lasi kamatha pen alangtum aphan itum dengponlo. Lasi kevangji arni ke alangtum ta khei aphan kachesong along abang nangchapdun thippo pusi alangtum ta lamchak nangchipidunlo. Lasi pini Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong a CEM aphan isi karju nangji abang ke lahenlo. Hemprek ta hangbom nangji, lapen development ta klembom nangji pu alamsi alanglitum ningjejelo tidi. Seta Hemprek kehang nangji ke Council along kachari a CEM, MP pen chenglo Karbi Anglong non kedobom atum. Seta Parliament along, seta Parliament a session along abangke Hemprek alam abangke Horen Sing Bey kehai ta lamthe seta ase chepadodun haihedet. Lapen ase ta non anta chebidun hai epinlang. Lason thakthaksi Assembly along Barak Valley atum aphan Autonomous State kipi atangka ka-sanction, building construction kekim aphan kacheparai, cabinet along cheparai alam aputhak ta bang phli a MLA atum ta pini arni anta ase chepadodun haihe. Ante itum komat aphanlo non te Hemprek kehang aphan kechetoidun pu ante. Ilitum ke Karbi Anglong kesung Article 245 pachunang, Hemprek tame itum chesong nang palong nang pusi itum kechetoidunlo. Seta pini halabangso kehang nangnamji adim along abangke lamthe seta ningjedun hai abang ave. Te pulotangte itum ning kachethe dolang mante. Lasi Karbi Anglong arat tame kamatha kachekirla nangji apor nangleroklo.